Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morodor bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aicá gorí aijja óilde 27 tarík, 6 mac, 2025. Morodor bái, hás gorí ena goto héndilla, goto háilla óite tokriban héndilla 24 góntar bútore héndilla 390 zonor uore foijjonto héndilla Gazzar mazé gáil goijjé, aró héndilla 74 zon foijjonto mari félaiye de, inor kessú hóbor loi. Ar Amerika loi ene Israel loi duní dece mili enar Iranore furai félaibolla kucíc goijjé de, inor kessú hóbor loi enar. Ar Fransor torfóttu héndilla Israelor bordarore miçi félai diye enar mocorar sáte héndilla Israele genocide gorí de inor bon goríbolla kucíc gorí de, inor kessú hóbor loi enar. Pakistanor torfóttu Iranor mazé hátiyar modot goijjé de inor babote Irane Pakistanore beci cúkuriya zanai de, inor kessú hóbor loi enar sáte házir óiyi. Morodor bái, hás gorí enar Gazzar mazé aijja tokriban 24 góntar bútore, goto háilla óite e foijjonto tokriban 24 góntar bútore héndilla Israelor torfóttu hámla gorí enar héndilla strike ókkol gorí enar héndilla hána lana ration ókkol de de zaga hínor mazé, ration ókkol giyé de zaga hínor mazé aró oinno oinno zaga mazé hámla goijjé, héçe bútore 24 góntar bútore 74 zon foijjonto héndilla Israelor torfóttu hámla gorí enar héndilla hona homan Gazzar maa boin ókkolore cóhid gorí félaiye. Aró héndilla gáil óiye de héçe bútore 391 zon foijjonto aijja 24 góntar bútore hámla goijjé de 391 zon foijjonto gáil óiye, beca beci héndilla hospitalor mazé tarare bótti goijjé. Ar tokriban héndilla Gazzar mazé maramari cúru óiye de óite tokriban e foijjonto héndilla 56,150 zon foijjonto manúic ókkolore, Gazzar manúic ókkolore, maa boin ókkolore héndilla ki gorí félaiye, Israelor torfóttu cóhid gorí félaiye. Aró héndilla tokriban héndilla 1,32,000 foijjonto héndilla manúic ókkolore Gazzar mazé suk, theng, át nái de héndilla gáil gorí ena hona homan atur gorí félaiye, gáil óiye de héndilla manúic 1,32,000 foijjonto. E kisimor Gazzar mazé genocide gorí de fura duniyai aijja foijjonto Gazzar mazé Israele genocide goijjé buli hoine mani no lor. Te morodor bái, enar sáte sáte hás gorí enar Amerika loi enar Israel loi duní dece mili enar Iranore yó furai félaibolla kucíc gorer, ar hás gorí Gazzare yó hítara hona homan kobza goríbolla tará furafuri sáte kucíc gorer de. Gazzar lorai bondo gorí de hénolla buli ena hás gorí ena Fransor torfóttu héndilla Fransor mazé 7 din foijjonto meeting goijjé de íbar mazé hás gorí enar Israelor héndilla Fransor townor mazé Israelor border asé de hínore lamai enar lamai félaibolla héndilla Israelor parliamentor torfóttu hókum goijjé dehá zar. Ar hás gorí ena Israel loi enar zetór mazé héndilla business ókkol asé, inore bon gorí enar Gazzar mazé zin cóhid goijjé de manúic ókkolore maijjé de asé, inor genocide kaim goijjé de inore hás gorí enar zoldittú zoldi rukíbolla buli ena Fransor torfóttu héndilla elan gorí de héndilla yó dehá zar. Morodor bái, enar sáte sáte hás gorí enar Israel loi enar Amerika loi duní dece mili enar Iranor nuclear factory zin asé, inore borbad dibolla, ar nuclear program zin asé, inore dóngco goríbolla, ar Iranor mazé héndilla military bodda bodda zimmadar ókkol asé, héndilla ar hona homan Iranor ziba supreme leader asé, hás gorí enar ziba Ayatollah sáb asé, ibare héndilla Ali Khan asé, ibare héndilla bodda bodda leader ókkole mari félaibolla furafuri tará sáñti loileyó, kintu fura duniyai dóronor duara héndilla Iran hoóde na tor powerful ola dec de na buzí faijjé, tará hámla goijjé de na juab diyé de na buli hoói na. Foroborti fura duniyai Amerikar dóronor duara mani ki tará héndilla tará lorair mazé nakamiyab óiye de héndilla yó dehá zar. Morodor bái, enar sáte sáte hás gorí enar Iranor héndilla secretary, Iranor zin zimmadar ókkol asé héndilla hona homan itarar torfóttun Pakistanore héndilla beci beci cúkuriya zanaiye, ze thaimor mazé oin loiyé de héndilla faní loi enar kélar de asé Iranor mazé, thaim íbar mazé héndilla Pakistanor torfóttun héndilla hátiyar ókkol hár ekkán siz modot goijjé, ar Pakistane border kúli diyé Iranor manúic aina Pakistan táki fare de héndilla system loi enar, ar zeto dhilla siz ókkol modot gorá fore eto dhilla siz ókkol Pakistanor torfóttun modot goijjé de hénolla buli ena hás gorí enar Pakistan edde Iran yar age zendilla óibo ge, ehónor thaimor mazé beci ador muhábbot ónor duara héndilla Pakistanore beca beci cúkuriya ókkol zanaiye. Muúntu héndilla tará dunú dece héndilla aró ador muhábbot beci óibolla buli hoói enar, aró tarár héndilla hona homan muúntu hámdordi beci solibolla buli hoói enar, ezone ezonor modot goríbolla buli hoói enar héndilla tarár torfóttun kucíc goríbo hoódde héndilla yó dehá zar. Morodor bái, enar sáte sáte hás gorí enar héndilla Iranor ziba héndilla military general asé, ibar torfóttun héndilla Chinar mazé sófor goijjé de héçe bútore Chinar zaibar agottú tará héndilla fura duniyare elan goijjé de, ze eggúa Amerika powerful ola dec, ennane hás gorí enar cóitan ziba Israelor Benjamin Netanyahu asé, itará duní zone mili enar Iranore furafuri Arob decor bútore Iran powerful ola dec de nanolla buli hoinar Iranore furai felaibálla tarár torfóttu héndilla kucíc goijjé. Lekin tará mani héndilla Iranore hámla gorí bade tará nakamiyab giyé de héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí enor héndilla Iranor loi enor Arob decor mazé héndilla zin tará hátiyar ókkol besa kina gorí enor mani ki faida ókkol uthádde asé in goríbolla. Ar hás gorí ene Arob decottu héndilla tel ókkol, gas ókkol beci supply gorí de Europe countryr mazé, hénolla buli hoinar tará in lalsir duara héndilla Iranor mazé hámla gorí enor fura Arob decor mazé fosad lagai dibolla Amerikar ziba Donald Trump asé, tar torfóttu de héndilla Benjamin Netanyahur torfóttu tará héndilla furafuri kucíc goijjé. Te furafuri kucíc gorónor duara héndilla Arob dec zin asé, in zodi héndilla nicán mari tákile, kintu Israele, Iran loi ene Israele baijjé loi thaim ibar mazé héndilla Iranore, Iran Israelore juab diye, Amerikare juab diye de nolla buli hoinar. Fura duniyar mazé Arob country hoddé in hondilla sis de nan ala buzi faijje. Toi hás gorí ene Donald Trump ziba asé, ibaye fura duniyar mazé héndilla corom faiyé de dahá zar. Ar hás gorí ene héndilla Benjamin Netanyahur torfóttu ar Iran loi ene zetomma nafarat de asé, mari héndilla cóor ókkol rafa dafa gorí félai de asé. Ar hás gorí ene tarár torfóttu mara beci maronor duara nafarat de zetomma dekké Iron Dome zin bodda bodda héndilla hona haban tarattun hátiyar ókkol estemal goré de, oli félai de héndilla hátiyar estemal goré de, zetomma borbad di félaiye. Te last tomma hári zar goi de dekké Amerikar fos dóre na, dóre ki óiye de, cylinder óiye de, tarár torfóttu héndilla hoódde dahá zar. Mardor báin, hás gorí ene Amerikaye Iranore furafuri kontrol gorí ene mani ki borbad dibolla kucíc goijjil. Allah taala Iranore fura musolmanor dua borokote Iranore fura duniyar mazé kamiyabor torof loi giyé de héndilla dahá zar. Ar Irane yó fura duniyare héndilla beci cúkuriya goijjé. Ar matta zodi héndilla Israelor torfóttu zodi héndilla osa hámla goijjé, zodi hoódde óile jahannamor doroza iya duiyan cóoror mazé kúli dahái de. Iya fura Israelor mazé zedún héndilla town ókkol asé, beggúnore héndilla jahannamor doroza ar matta kúli ana dahái buli héndilla Iranor zimmadar, héndilla military general zimmadaror torfóttu elan goijjé dahá zar. Mardor báin, hás gorí ene Iranor ziba héndilla president asé, ibar torfóttu ziba hona haban Ayatollah sáb asé, ibar torfóttu héndilla fura duniyare ar cúkuriya zanaiye, ar Pakistanore cúkuriya zanaiye. Ítara zekkán program gorí ene ar Amerika loi ene, Israel loi ene ar Iranore dóngco goríbolla kucíc goijjil, thaim inor mazé hás gorí ene héndilla hona haban Pakistane tarare modot goijjé, enor babot ar cúkuriya zanaiye. Ar nuclear factory mazé tará Amerikaye zeggúa hámla goijjé, ibar mazé tará nakamiyab óiye, tará nuclear banai de zin asé, beggín añça félai de nolla buli hoinar, tará eddur kamiyab óiye de dahá no zar. Ar hás gorí ene héndilla Iranor public ókkol ze thaimor mazé oinno faní loi kéla de thaim inor mazé hás gorí ene ar Iranor public ókkole bordac gorí ene ar Iranor governmentore sáñt diyé de. Inore mani ki inolla buli hoinar hás gorí Iranor force ókkolore héndilla, Iranor public ókkolore héndilla, Iranor razar torfóttu beci cúkuriya ókkol zanai de héndilla yó dahá zar. Mardor báin, aijja añár hóbor óile durana fadde video beci beci share goriba, taki ar uggúa báin hásá den gorí, ar báin zetukka lage hoile uggúa ar channel subscribe goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.